Гыца Сԥа дышәҟәыҩҩуп, уаажәларратә усзуҩуп, дырҵаҩуп, дынхоит иара Бзыԥ. Аԥсны ахақәиҭратә қәԥара иҽазҿлыхны дахьашьҭаз азы, 70-тәи 80-тәи ашықәсқәа рзы ихигаз рацәоуп. Есымша ишьҭаз аҩын. Апартиа далырцеит, Қырҭтәыла абахҭа дҭакын. Ианиқәыӡбоз аҽны иара дықәгылеит, арепрессиақәа дырҿагылан. Ҳџьынџьтәылатә еибашьраҿы дкомиссарын, Леон иорден ианашьоуп. Иҩуеит ароманқәа, урҭ зегьы Аԥсны аразҟы иадҳәалоуп. Абахҭа данҭрыжьуаз аҽны аҭаацәара далалеит, изыруит ачара. Уигьы алыҵшәақәа бзиахеит, иахьа имоуп аҭаацәа ссир, амаҭацәа. Леонти Борис-иԥа, шәара шәынхоит Аханатә, Бзыԥҭа ақыҭан, ақалақь ахь шәмиасӡеит, шәыԥсҭазаара ҽакала имҩасуеит. Шәҟәыҩҩык иаҳасаб ала, амилаҭ хьыԥшымратә қәԥара иалахәыз аӡәы иаҳасаб ала, иахьеи уахеи ақыҭа ԥсҭазаара иалагылоу аӡәы иаҳасаб ала сшәацәажәар сҭахуп, аха исҭахуп убри иахьеи уахеи иаҳбо ахцәажәарақәа ирышьашәалан акәымкәа, шәара шәзыргәаҟуа, шәара шәыгәҭыхақәа, шәхәыцрақәа, ишәықәҿиаз, ишәықәымҿиаз, убарҭ ҳрылацәажәар сҭахуп, аха убри ҳалагап шәара шәыҩнаҭала. Абри аҭыӡҭыԥ аҿы еснагь шәабацәа нхозма, мамзаргьы шәара иалышәху? Ҳара излаадыруа ала, ара ҳаҭгәынқәагьы иҳамоу рыла, ара ҳабду иаб дынхон. Ихьӡузеи? Ԥара. Гыцбақәа еиланхон ара, усума? Гыцбақәа роуп еиҳараӡак ара инхо. Ҳгәараҭа иҭыҵыз, иаҳҳәап, ҳгәараҭа иҭыҵыз Габлиақәагь ыҟоуп. Урҭ ҳанду лашьцәа ракәын. Шәара, сара издыруеит, амилаҭ хьыԥшымратә қәԥара шәалахәын, ишысҳәаз еиԥш. Убри шәышқәыԥшӡаз шәаланагалама, насгьы ари 120-ҩык рышәҟәы ахьы шәышԥананагеи, иарбан мҩоу шәызнысыз убри азы? Ну, сара аинститут санҭаз, Қарҭ сцалон, саалон, убрахь астудентцәа згалон, Комҿар обком, егьи апартиа обком, убра аусқәа еснагь срылан избон иҟаз. Сганахьала аӡәгьы иакәымыз иҳәо, иакәымыз ҟаиҵо ус уаҩы дзымбаӡеит, аха апроцесс шцоз зымбози, исцәымӷқәаз даараӡа ирацәан. Даргьы иазыҟарҵон ркадрқәа аԥсуа милаҭ иатәыз. Саргьы убас аӡәыс ҳәа агылара саҿын. Аха сыԥсҭазаара ус иҟалеит, нас уа Аҟәа саанымгылаӡеит, сааит ақыҭахь. Ара сахьааизгьы иаҳхаԥаны итәоуп. Абыржәы ақалақь уалсны уцозар, уахьынаԥшы-ааԥшуа, абри ԥсуа, даҽа ԥсуак дыҟоума уҳәо, абас ауаа рацәан. Аха иаԥсуаз маҷын, зынӡак уаҩ дыҟаӡамызт. Уи адагьы дара акадрқәа аагара иаҿын, иаагара иаҿын, абыржәы ҭыԥк џьара ихымти, амни аҭыԥ ихтыз аҿы наҟ дааргон аиҳабыс аӡәы. Нас иара икадрқәа иманы даауан. Абас мацароуп издырҭоз Аԥсны зегьы. Убас иҟан. 14 000-ҩык ауаа нхон абри аибашьра иалагаанӡа. 14 000 ари уажәшьҭа қалақьуп, уажәы Тҟәарчал 4000-ҩык роуп иҟоу. Процентла 25% раҟара аԥсуаа ыҟан, ақырҭқәа, аурысқәа, аерманқәа, 25, 25%. Ари Бзыԥҭа ақыҭоуп. Бзыԥҭа ақыҭоуп, ааи, сызҿу. Нас даара ирацәаны аиҿкаарақәа ыҟан. Иаҳҳәап, акәац зауад хазы ирыман. Аилуминат ахҭрыжьуаз зауад хазы иҟан. Абри абӷанџь зауад хазы игылан. Қарҭ атуннель злаҟарҵаз, абри Бзыԥҭа иҭыргаз абӷанџь зауад ауп. Уи Бзыԥ аӡиас иаԥырхагамхаӡеи? Уи здыруада? Ну, аӡиасҵәҟьа иакьысӡомызт дара, аха абри аӡиас иахьықәсыз аҭыԥ. Ара зегьы Бзыԥ аӡиас ахьықәсыз аҭыԥ ауп абри. Ааи, амнахь аихамҩа анымҩахыҵ, убра адгьыл алырхит ирацәаӡаны, егьмаҷӡамызт, 25 шықәса абӷанџь аҭыгара иаҿын. Вот. Уи убас, нас арахь училищеқәа ҩба ыҟан абра. Уи Аԥсны зегьы ааны иҭалон, егьиуан, убас ирацәан астудентцәа. Уи адагьы, уи цқьа исгәалашәом, анаплакқәа даара ирацәан, аихабетон зауад хазы игылан. АТК-қәа абри Бзыԥҭа амацара хԥа ыҟан. Ижәдыруа, АТК-қәа хԥа ыҟан. Уи иаанагоз уиоуп, ари қалақьын, шьҭа ҳара аԥсҭазаара даара еилашуан. Хахь аусуцәа рцәырҭа ыҟоуп, абыржәгьы игылоуп, нас идыргылаз аҩнқәа уажәыгьы игылоуп. Убарҭқәа урыхәаԥшыр, даараӡа уаашәо иҟан аԥсуа милаҭ рҭагылазаашьа. Иахьагьы ишәарҭоуп уи, аха усҟан даара ишәарҭан, узшьҭоугьы ыҟаӡамызт. Ижәымдыруеи, акоммунисттә партиа адиктатура имҩаԥнагоз? Абра амҩа, атрасса ахьымҩаԥысуа, да, 100 метрак инахараны аԥсуа дынхозар, азин ирҭон. Аха иҵегь иааигәаны дынхар руӡомызт. Атрасса аҟынтә. Аиеи. Уи 100 метрак ҳҳәеит, аха иаҳҳәап, ара 200 метра, 300 метра аҿынӡа ибжьоу абра сгәыла аҩны иргылар иҭахын, ирҭаӡом. Уи ашәҟәқәа аҟаҵаразын уцароуп Қарҭ. Убра ашәҟәқәа ҟаҵаны иааугароуп. Абарҭ зегьы уахынӡарҿу, даргьы мап ркуашәа, абас угәы нԥҵәалак уаҟәыҵуагьы абас акәын ишыҟаз. Ажәакала, нас иаҳбон ҳаԥсҭазаара ас хара изымцоз. Ҽнак Аҟәантә саауан, абри раԥхьатәи ашәҟәы ицыжьуеит ҳәа санашьҭаз акәын, сшаауаз убра машьынак аангылан, ахәымҽханшәа сышьҭырхит. Аҷкәынцәа ҩыџьа ақәтәан, Гагра, нас издыруан, аӡә дыздыруан, аӡәы уа дыздырит. Абра аҩны ҳааит, иҳәеит, аҩны ҳахьааиз, ашәҟәы аахдыртит, абри уаԥхьа рҳәеит, уҭахызар, уақәшаҳаҭзар унапы нуҵоит рҳәеит. Саԥхьеит. Нас ҳаицны Гагра ҳцеит. Уа ҳахьнеизгьы, ҳаԥшын акраамҭа ҳаҵх агәҭаны, абри иҟароу азал аҿы аӡәы иҿы ҳтәоуп, уаа 20-ҩык раҟара еизеит. Урҭгьы рнапы анырҵон убра. Аӡәаӡәала иаԥхьаны. Аиеи, рызынтәыкгьы. Шәхыҵуазеи усҟан? 34-гьы снеихьан. Ашәҟәы знапы нызҵоз еилаҳԥшаауан. Аӡәгьы маҵура ӷәӷәак змоу аӡәгьы инапы ниҵар ҟалаӡомызт. Иашану? Аиеи, еиҳараӡакгьы аусуцәеи анхацәеи. Усҟан пату рықәымзи дара? Аиеи. Аинтеллигенциагьы излауала иалԥшааны ԥыҭҩык рнапы нырҵаратәы иҟаҳҵеит. Нас иаадыруан иахьцалакгьы, мышкызны ҳақәыркшо иалагон, абри ашәҟәы амшала. Ацҭәа алҵуан, ацҭәа алҵуан, нас ҳзымҭиша, ашәҟәы мап ацызымкыша ауаа ҳрышьҭан. Иара убас егьыҟалеит. Ажәакала, агьырахь иҟалақәаз зегьы, нас, ижәдыруеит, амала, нас, аҿар аҭоурых егьи макьана цқьа ирыздыруам, аха абас ауп ҳзалага. Шәара нас Қарҭ абахҭаҿ шәышԥананага? Шәарҭадара абахҭа. Уи уажәшьҭа ақәԥара цон. Абри ашәҟәы игьежьны имааи арахь иара, нас убри ҳхьчоит ҳәа, ажәлар реизарақәа абра Бзыԥҭоуп ҳахьалагаз раԥхьа, абра уи аныҟала 1977 шықәса, 78 шықәсазоуп ҳнапы ҵәины иандәықәҳҵа, нас игьежьны ианаауаз. Абас ҩбаҟа шықәса цеит, ҳара ақәԥара ҳаҿуп. Ну, ашәҟәы ҳахьчеит акы, егьи еиҳараӡак ақәԥара Гагра ицон, избан акәзар, ирацәамзар иара дара, ну, ааҭгылахара ҳамҭеит. Ақәԥара ӷәӷәаны имҩаԥысуан. Иахаҵгылар шәҭахын. Ҳусқәа ирхаҵгылар ҳҭахын, дара ируомызт. Нас ҽнак иаалаган, ушьҭа издыруада, хәыҷык ҭынчрахазар ҟалап ҳҳәогьы уа ҳшыҟаз акәымкәаны, даргьы аусура иаҿымзи, абра Бзыԥҭа уахьыҩҭало аԥсҭаҿы иқәдыргылеит хаҳәык, абра Леселиӡе ир мҩаԥысуан егьиуан ҳәа иануп. Ар убри 46-тәи ар ҳәа изышьҭаз абра еиҿыркаауан, Қәҭешьынӡа еиҿыркаауан. Фактически, фактла иара иақырҭуа рушәа иҟан, аха уа ирацәаны аурысқәа алан, аԥсуаа алан, егьи, ну, ирбаз ауаа еидыркылон. Аибашьра уажәшьҭа анемец абра Кавказ игарц дааихьан, абри анеиҿыркаауаз. Усҟан иара иакәӡамызт ари аркоманда ҟаҵаҩыс иамаз. Иара иакәӡамызт. Акоманда ҟаҵаҩыс усҟан иамаз ижәла Сергацков ҳәа генерал-леитенантк дыҟан. Убри иакәын. Аха рыцҳарас иаалаз уи ауп, иара иакәызшәа аԥшра ҭаны ацәажәарақәа ақырҭқәа имҩаԥыргон. Иара убри азоуп лахьхьы Ԥсоу ақыҭа шеизеиҿыркааз, Леселиӡе ҳәа ақыҭа ахьӡ ҟарҵеит усҟан. Ҳара ара уажәы ҳхәыцуа, дшәымбои, нахьхьи ас ахьӡ ыҟоуп, егьи ибаҟауа игылоуп. Ара ара уажәы ихьӡ зҳәаша ак ҟарҵоит. Ауаа ҳамамзи аусҳәарҭақәа рҿы аус зуаз, урҭгьы еилкааны иҳарҳәеит, абарҭ абри иқәгылоу ԥшьба-хәба риҵанӡа иқәдыргылараны ргәы ишҭоу. Значит, уажәшьҭа, Аҩыџьагьы Леселиӡегьы ахьӡ аиеи, уажәшьҭа иаанхаз абри Гагра ақалақь аахыхны ахьӡ Леселиӡе иқалақь ауп ҳәа ҟарҵар акрузыҳәома? Абас еиԥш аҭагылазаашьа ыҟан. Леселиӡе ари ар данырхагыла, уи ушьҭа дара, са сабгьы далахәын убри арраҿы дыҟан убра. Ушьҭа ашьха ихәнахьан, убра ишыҟаз Сергацков дамырхит. Леселиӡе дарҭеит. Уи уброуп иахьыҟала. Ара Леселиӡе дабаҟаз? Уажәы 42 шықәса рзы ашьхақәа рҿы ианеибашьуаз. Аиеи, абри цәҭәха иааган иқәдыргылеит, ҳара ианҳарҳәа, шьҭа ҳхәыцуеит иҟаҳҵари, иҟаҳҵара ҳаздырӡом. Аҟәантәи иааит ҽнак Амԥари асахьаҭыхҩы, Икиут ҳәа дыҟоуп, убра аус иуеит асахьаркыратә салон аҿы, иуан, уажә дыҟоу сыздыруам. Дыҟоуп, дыҟоуп. Аиеи, убарҭ рҩыџьагьы еицуп, иааит абра. Ҳаилацәажәан рҳәеит, абри иаҿагылоу нҵамҭак зну џьара акы ықәыргылатәуп ҳәа абас ҳаӡбеит, шәгәы ишԥаанаго рҳәан ҳа иҳазҵаауан. Сара ари сазыҟаҵаны сыҟан, схатәы касҭа иаразнакала. Избан акәзар, ара сара ашәҟәгьы сымоуп, Кьараз захьӡу. Аиеи. Амни саныҷкәыназ аахыс иҭысҵаауан. Абра аибашьра мҩаԥысуан. Ақырҭуа меньшевикцәа ҳәа, усҟан ақырҭуа меньшевикцәа ҳәа акәын изрышьҭаз, аха ақырҭуа меньшевикцәа дарбан, ақырҭқәа роуп. Абарҭ аԥсуаа убра аибашьра ҩынтә-хынтәгьы имҩаԥысит. Абарҭқәа здыруан, ажәакала, ахаҳә сзаажәгароуп, исзыҟаҵаӡом, ианышәҵаша ҳәа ирысҭеит. Уи уамак ахымҵкәаны иааргеит. Ну, ахаҳә иааргаз уи абас уакьысагьы иԥҽуеит, аха уаҳа даргьы ирзыҟаҵаӡом. Уи иҳазҭадан, дара аҳәынҭқарра напаҿы иҟан, ахаҳә ду бзианы иқәдыргылт, ҳара ус иаҳзыҟаҵом. Аха убри иаразнак иԥымҽратәа ҳаалаган ара Кетиа Гарик ҳәа аҷкәын аус иуан ашкол аҿы, убри дсааиԥхьан, абри кыдаҳҵароуп, амала ишыҟаҳҵо уазхәыц сҳәеит. Иара хәыҷык инапы бзиан, абетон аганахьалагьы. Нас иара иааҩыҵракны абас аҩныҟа игеит абра дынхыҵны. Ахьҭыхцәагьы сшәоит, аха иара дшәаӡом, жәымуеи, иаартны дцоит. Аӡәгьы игәы канамгаратәы иара абас иааҩыҵракны иман дцоит. Арахь ана азауад ыҟоуп, агьуп, дара роуп, ара ихабалак инаԥшы-ааԥшуа, аха уи изеилымкааӡакәан ус игеит аҩныҟа. Адырҩаҽны слеин, абни ахаҳә хәыҷы абетон иҭасаны иҟаҳҵеит. Иҭасаны иҩаҳган, ҳа уи ауаа изаҳгеит. Рызынтәгьы ицыҵагылоуп абрахь, амашьына ҩеиуеит, шәаҵа шәашьҭалан шәеиуеит ҳәа раҳҳәеит, уи изымдырратәа. Уи уа, уаа 200-ҩык, 300-ҩык раҟара Аҟәантәгьы ажурналистцәа инаркны урҭгьы нас арҭ Амԥараа ирарымҳәеи, иааит. Убри иааҳартит убраҟа. Иқәыргылан, иара уи аҽноуп зегьы зыҟаҳҵо. Ари иабыкәу иахьшәыргылаз уажәы? Бзыԥҭа Аԥсҭоу уахьыҩҭало. Уахьыҩҭало убра иқәҳаргылеит, иқәҳаргылеит иара амни дара рбаҟа ахьықәдыргылаз. Хәыҷык иҩахыкноуп. 2 метрк роуп ирыбжьоу. Ари иаразнак ателефонқәа ирысын, егьин иара уа ҳашгылаз еибарыҩны иааит. Ақырҭқәа ааит, аԥсуаа ааит. Аԥсуаа иааз иҳаныцәҳалоит. Аҭыԥқәа рымами, дара рхоуп изышьҭоу. Ажәакала, иара иқәаҳгароуп ҳәа иалагеит. Ҳара ираҳҭом, иаҳхьчоит, Уажәшьҭа абар, Қарҭаа рыԥсы абри иҩуа иалагеит, ара инхогьы есымша аизарақәа рымоуп, иҟаҳҵои, иқәаҳгома, значит, ус еиԥш азҵаара ықәдыргылеит, рыҩбагьы ықәҳгап ҳәа аԥсуаа роуп изҳәо, рыҩбагьы ықәҳгап ҳәа, ақырҭқәа ируӡом. Ҳара ҳауп амчра змоу, ҳа ҳтәы аанҳажьроуп, дара ртәы ықәҳгап ҳәа абас ицәажәоит. Шәаҳауа, аҵыхәан ихцалак иқәыргарц иақәыркит. Рыҩбагьы. Иқәааго ҳәа амашьынақәа рыманы ианҩеи, ҳара аҷкәынцәа ара иҟаз иҳамуӡеит. Ну, иҳамуӡеит, уи просто уже абас ҳнеины ҳнагылт, шәааир ҳауӡом ҳҳәеит. Аусуцәа иааргаз ишәан шьҭахьҟа ицеит. Егьи абас, ажәакала, аусқәа мҩаԥысуан, инарзықәымга, уажәшьҭа жәымбои, абри аҵыхәтәантәи исҳәо ахҭыс акыр ишәарҭахеит. Ну, ҳазцәырымҵуа ҳҟалеит изыхьчаз. Убарҭ уажәшьҭа џьара акы аҿы икылҳцароуп ҳәа аҷкәынцәа ирӡбеит, ахаҳәқәа ықәыргар ҟалаӡом ҳәа, аизара ду ҟаҳҵоит рҳәеит. Аизара ду ҟарҵоит, аха уи имҩаԥугароуп, уи апротокол уҩыроуп, уи арезолиуциа уҩыроуп, зегь ҟазҵода, ара иҳамада усҟатәи? Ажәакала, нас абарҭ зегьы ҳнапы иҵаҳхыр акәхеит. Ԥақәашьаантә ауаа ааны иҟан, жәдыруа? Убри аизараҿы Ԥақәашьынтәи амацара акәӡам, аха урҭ ирацәан. Аизара ду абра имҩаԥаагеит, убри аизараҿы ақәҵара иҳадаҳкылоз иаҳәоз жәдыруама? Актәи апункт аҿы убас акәын ишыҟаз. Абри уаанӡа 500 000 мааҭ Аԥсны азы ЦК иаарышьҭит. Амни 500 000 мааҭ иаарышьҭыз ахьнырхуа, ҳара аԥсуаа ЦК, Қырҭтәыла акомпартиа ЦК рыгәра ҳгом, реиҳабырагьы агәра ҳгом, аԥсуаагьы рыгәра ҳгом ҳәа ақәҵара ҳадаҳкылт. Абри ауп сҭакра зыхҟьа. Иаахҵәаны иуҳәозар. Гагра разҟы шәыӡбеит, шәара шәусурала, шәықәгыларала ахьӡгьы мыԥсахкәа, иара Леселиӡегьы дықәган ашәҵахьан, ҳәарада. Мамоу, уи зегьы ықәгылан. Зегьы ықәгылан, сара саныргоз, зегьы ықәгылан. Саныргоуп ианықәырга. Иашану? Абас ауп ишыҟало. Нас уа Қарҭ абахҭаҿы, нас уи ус баша уҭаркӡом, уаҟа иҟоу зегьы уҵаргалоит, сыздырам сара. Дара ирылшоз зегь ҟарҵон. Ирылшоз. Ирылшоз зегь ҟарҵон. Арахьгьы еилаҩынтрамзи. Аиеи. Еилаҩынтран азыҳәаны напыла искьымсӡеит. Уи нас иҭыҵуа, дышҭыҵуа ирдыруа, напыла икьысӡом ауаа. Икьысуазар, изкьысуа уи дышҭымҵуа рдыруазароуп. Абас ауп ишыҟаз. Уа, значит, ақәԥара ӷәӷәаны имҩаԥысуан, аиашазын. Абахҭа аҩнуҵҟа. Абахҭа аҩнуҵҟа. Уҭакуп. Уи иаҳәо уи ауп, адәахьы иҟоу уздырӡом. Адәахьы иҟоу сара излеилыскаауаз, нас уа агазеҭқәа урҭоит. Иашан? Аи, агазеҭқәа урҭоит, абни агазеҭқәа рҿы зны избеит убас, нас ҩымш ҟаҵоноуп ҳәа сыҟоуп. Абри Аԥсны урыск иӡбахә рҳәоит, ашьха иааӡоит ибзианы ҳәа. Абни ианызба, абри акы, шәарҭак ыҟоуп, ахьцалакгьы Аԥсны иҭынчраӡам ҳәа сгәы иаанагеит. Аҩымш рзоуп ҳәа сыҟоуп. Избан ус шәгәы изаанагеи, ашьха иааӡозҭгьы? Акәымзар уажәы информациа иалырхи. Аҳа. Ааи. Нас аҩбатәи амш азоуп ҳәа сыҟоуп, инырҵоит аҽыҩцәа, ҷкәынцәа аԥсуаа ртәы ҭырхуеит, значит, уажәшьҭа аԥсуаа рышҟа иасит. Иа урыс иӡбахә шырҳәоз аԥсуаа рышҟа иасит. Значит, макьана ҭынчраӡам, иаҳагьы еицәоуп аҭагылазаашьа. Сусуп ишеилыскаауа. Абри ауп информациа сиуоу, егьыс уа информациа ыҟаӡам. Нас абри аусҭҵааҩы дымцои дмаауеи егьиуеи, убри ииҳәақәо уара утәала анализ ҟауҵоит. Ииҳәо анализ, иара изгәамҭозар ҟалоит, аха уара анализ ҟауҵоит. Абарҭ, абри ауп информациас иумоу. Вот. Нас уа ЦК игоуп ани абахҭаҿынтә. Амашьынақәа абри мчыбжьык аҟара арҵәааҳәа еибарҳәҳәо амашьынақәа цон, иаауан, ицон, иаауан, ну, Аԥсны ак шыҟаз аҟара еилыскаауан убригьы. Убри абжьы саҳауан абахҭаҿы. Абас ауп ишеилукаауа. Ну, уа дара ргәы иҭасҳәаз уи акәын, абри саргьы сара сашьҭахь иҭаркыз даҽаӡә дыҟан уа. Ҭырқәба Мирон ҳәа, аиеи, Гәдоуҭатәиуп. Уи зыхҟьаз абри са санҭарк ашьҭахь ара аилаҩсрақәа иҟаз ихырҟьаноуп дызҭарк. Уаҳа даурышьҭыргьы рҭахын, аха ииҳәаз иашоуп ҳәа са сзыҳәан иҳәо даналага, даурмышьҭӡеит. Нас ианамуӡа, уахь дҩаргеит сара дсыдырҳәалар азыҳәан. Сара абри 16 шықәса раҵара акәын уа аҩнуҵаҟа. Избан акәзар, иара иеиԥш саргьы сықәгылар, иаҳзырушаз Аллаҳ иоуп издыруа. Аиеи. Сара хәыҷык абри ирҳәаз сацныҟәошәа, егьиуашәа абас сдәықәлеит. Усҟан ада ԥсыхәа Аиеи, ԥсыхәа ыҟаӡамызт уа. Ну, дара убас акәын ишыҟарҵоз, ҳаурышьҭыргьы. Иаркуа аӡбарҭа мҩаԥыргон. Убри аӡбарҭа иаркуа анымҩаԥыргалакгьы, дара ишырҭаху цәажәара, ақәҵара ҟарҵон, убри уа ирыладырҵәон. Ажәакала, абас еиԥш иҟаз аҭагылазаашьа ыҟан. Уажәы иҟауҵои, хәыҷык ирҳәо уацкәашалароуп. Шәара шәрықәшаҳаҭымхар ҟалон, аха дара убыс еиқәдырҽаҽон аус, цәгьак шәҳәазшәа, цәгьак шәузшәа, шәус мап ацәышәкызшәа, ус еилыскааит. Уи ус еиԥш аус цеит аҵыхәанӡа, сара дара ргәы ишҭаӡымыз ауп абри аӡбарҭаҿы сышнеиз. Ами схымҩаԥгашьа, дара убас еиԥшроуп ишеилыркаа, абри иқәишьхны доуҳашьҭуеит, саҭамыз ихысҳәо, доуҳашьҭуеит, уи дара рхаҭа ацәгьа рхала ирҳәароуп аԥсуаа. Еилышәкаауа? Абахь аӡбарҭаҿы иааргаз усқәа жәдыруама, Бзыԥ абжаҩык хыҵны уа иҟоуп, Гәдоуҭа абжаҩык хыҵны уа иҟоуп. Иҩаргеит абарҭ зегьы аповесткақәа рыҭаны. Асуд ахьгьы зны иаармышьҭырц иала иақәыркит. Арҭ Бзыԥи Гәдоуҭеи аԥсацәа роума инаркыз? Аԥсуаа роуп, уаҳа аӡәыр иҩаргома? Дара роуп, абарҭ аԥсуаа роуп иқәыргылангьы идырцәажәо, ижәдыруа? Аха абарҭ ирҭахқәаз ари идырцәажәозгьы ирымҳәаӡеит. Уи акы, уи нас уи ашьҭахь акәын, аха сара раԥхьа сықәдмыргылеи, санықәдыргылоз, аусҭҵааҩы ашәҟәы иқәиршәаз, иаҳәоз акәӡамкәаны, даҽакала сцәажәеит. Ҳарагьы ҳхарӡам, изхароу зегьы цикаароуп ҳәа иаартны абас сцәажәеит. Ари даара иӷәӷәаз усын, избан акәзар, апартиа иаҿагылоз аӡәыр даҳбозма? Нас шәызлоурыжьзеи уи ашьҭахь? Рыцҳарас иҟалаз жәымбои, Аԥсны зегьы гылоуп. Уахь иҩеизгьы исҳәоз раҳаит. Арҭгьы жьыр уажәы, уи акәым, нас еилысымкааи, ҳрымхьчози ар? Ҳазхьчоз, нахьхьи иахьнеиз рчасть аҿы иаабаз абри ауп ҳара рҳәеит. Уи уамашәа ирбеит, нас дара ақырҭқәа ргәаӷ зкыз афицерцәагьы ыҟан. Урҭ иаҳагьы еиӷьаршьеит. Жәымбои, еилалеит абри зегьы, аӡбарҭа убас еиԥш индырҵәеит, абни аусҭҵааҩ ииҩыз убри иаԥхьеит. Абри ауп қәҵарас иҟарҵа. Иаҳҳәақәаз зегьы егьыҟамызшәа, иара ус уа ҳааурышьҭит. Усҟан ус акәын ишыҟаз, аусӡбаҩы ақәҵара иҟаиҵаз уақәшаҳаҭума, Шьоуӷәа уақәшаҳаҭума ҳәа иазҵаауан. Ара иаҳмазҵааӡеит, избан акәзар, иаҳҳәо иалырдырааит. Схы шԥамҩаԥызго абри ашьҭахь? Уи ауп дара изышьҭоу. Иреиҳаӡоу аӡбарҭа ахантәаҩы Каранаӡе ҳәа дыҟан, убри дсыԥхьеит. Уигьы дсацәажәеит, егьит, анахь-арахь, аха нас еиҳараӡак уажәы еибаҳҳәаз иааркьаҿны иуҳәозар, угәы иҭоуи наҟ иҟауҵои ҳәа дсазҵаауан. Асуд ыҟан сҳәеит, ушьҭа сазхәыцроуп наҟ иҟаҵатәу сҳәеит. Ушьҭа уазхәыц, игәы иҭоуи абри ауаҩы. Вот абас ауп убри аус шынҵәа. Леонти Борис-иԥа, шәара заа шәалагеит ҳәа сгәы иаанагоит ашәҟәыҩҩра. Шәара ҽаӡәы шәилаҳәӡамкәа ақыҭараҿы шәыҟоуп, ашәҟәыҩҩра шәнапы алакуп. Абри ишәхыжәгаз зегьы 130-ҩык рышәҟәоума, ахьыԥшыматә қәԥара иазку уоума, аԥсуа шәҟәы ҳәа хьӡыс иаман ҩ-шәҟәыкгьы ҭшәыжьхьеит, нас ирацәоуп, ароманқәа рацәоуп ишәымоу, рыхьӡқәагьы даара интересуп дара. Шәара шәышԥалагеи абри ашәҟәыҩҩрахь, шәышԥааи? Иаҳарак аԥсуаа ҳҭоурыхоуп дара зыдҳәалоу. Ну, ашкол санҭаз, сара исызҳәаӡом, гәырҵҟәыл ӷәӷәак змоу аӡәы сакәны схы збон ҳәа. Ус сзыҳәаӡом. Аха Ленин истипендиа шәоуан ауниверситет аҿы? Уи нас ушьҭа сшәын. Ҳара ҳҵара ус иахьа ишыҟоу еиԥш акәӡам ишыҟаз усҟан. Иаҳҳәап, зны сырган аурыс школ сарҭеит. Ажәак аурысшәа сыздырӡом. Убрахь мчыла акәын сышцоз, аҵыхәаны иаансмыжьыргьы ԥсыхәа сымоуӡеит. Уи абри абызшәоуп изыхҟьо. Аԥсуа школ ыҟаӡамызт. 24 шықәсан аԥсуа школ аадыртит. Аԥсуа школ аадыртит, уи 53 шықәса рзоуп. Ара дыҟан амчԥҳак, Фени Капитон-иԥҳа. Абри дырҵаҩын, дааин, ара сан длацәажәеит, ахәыҷы даҳгароуп, лҳәеит, ашкол ахь. Срыманы ицеит. Са исышьҭырхыз еициз сашьеи саҳәшьеи, урҭгьы наргеит, избан акәзар, ашкол ахь сцароуп ҳәа аҷкәын данықәгыла, ари даныргон, аӡӷабгьы саргьы сцароуп лҳәан, зегьы еицҵаны, аиеи, класск аҿы ҳтәоуп. Нас акиноқәа рахь ҳцон, егьиуан усҟан, клубк абри ҳаман, аҽҭра аклуб алырхит усҟан, еилышәкаауа? Сыштәаз акәымкәаны, абри Прибалтикатәи кинок ҳбон, аԥсыӡкыҩцәа, аԥсыӡкҩи аӡӷаби реизыҟазаашьа, убри акәын иҟаз уа. Абри акино сшахәаԥшуаз, иахьеиԥш исгәалашәоит, абас схы ларҟәны саанхеит, акы сазхәыцуа. Убра схы иҭашәеит абри акино еиԥшны, амала аԥсуа тема ала џьара акы зҩыроуп ҳәа. Абри инаркноуп сара ашәҟәыҩҩрахь схы хоуп убри аахыс. Уи асбатәи акласс аҿы стәан усҟан. Усҟан уа, нас, саб исзааиган абра атетрадқәа ҩба иҟаԥшь-ҟаԥшьӡа иҟан, убарҭ рызны зҩит, ну, повестк аҟара ыҟоуп. Изызкызеи? Изызкыз, значит, аԥсуа ԥсҭазаароуп изызкыз. Нас сара ара саныҟаз, иӷәӷәаны ачымазара сыхьит. Убри ачымазара ахәынганқәа иахьагьы исымоуп. Убри ихыхьын иара. Ижәымбои? Абри ахыхь сымазгьы, зегь акоуп, аҵара сҭалар сҭахын, сҭалон, саҿын. Абри ашкол санҭазгьы аматериал еизызгон, аҩбатәи ашәҟәоуп абри аматериал, актәи абри зҩраны сыҟан сара раԥхьа. Аха ари зҩаанӡа аинститут сышҭаз, даҽак схы иҭашәеит. Аиҿыхарақәа ыҟан, уи адагьы абри аԥсуа милаҭ ҳзеиқәырхару ҳәа абри азҵаара схы иҭан еснагь. Ну, саныхәыҷӡазгьы, Сталин данԥсыз иахьеиԥш исгәалашәо. Усҟан сара схы иҭаз убри акәын, абри аԥсуаа ус иҳаӡоит, аха, ну, ҳҭагылазаашьа ус иҟан. Ҳаӡоит, аха ҳахьӡ зҳәо цәаҳәак џьара иҟалару аҭоурых азыҳәан ҳәа абри сшыхәыҷыз схы иҭашәаны иҟан. Нас Сталин данԥсы аԥсуа школ аадыртит. Жәымбои, уаагьы ақәԥара ицоз акамерқәа ыҟан уа, аԥсуа школ аадыртит. Арахь ушьҭа избо салагеит, цәаҳәак аума, аԥсуаа рыӡбахә рҳәахьеит, иҟоуп ирацәаны. Ааи, ажәакала, абас ауп, аха уаҩы имҳәац акы саргьы исҳәарц сгәы иҭан. Убри схы иҭан. Абри аԥсҭазаара иҟаз, абри аԥсуара злеиқәҳархаша ауп изызку абри ашәҟәы. Абри аргылара сҭахын, ари шәышәҟәы шԥаҭрыжьи ас ҳәа? Ариу? Аиеи. Ари 10 шықәса аҭыжьра саҿын. 10 шықәса. 10 шықәса сцон, саауан, абри акәын, мызкы ҩынтә раҟара сымцакәа уи ҟалаӡомызт. Аԥсуара ақалақь аҿы еиҿкаатәуп. Абыржәгьы ирымҳәои, аԥсуара иахьагьы сақәшаҳаҭӡам уи, усҟан абри схы иҭашәаз абыржәгьы ус иҟоуп. Аԥсуара ақыҭаҿоуп иахьиз, ақыҭаҿы иҳарҿиароуп, убрахь ҳхынҳәыроуп, аӡәыр дҭгьежьны дцама ақалақь аҿы, зегь уахь иаауа зегь акоуп. Аха ақалақь аҿы ҳара аԥсуара ӷәӷәаны иаҳзеиҿымкааӡеит, абри азоуп иахьа ҳбызшәагьы аӡра изаҿу. Акәымзар даҽакала ҳҟалон. Абри азҵаароуп, абри иқәгылоуп. Владимир Платон-иԥа Анқәаб дсыԥхьеит. Сҩеизар, уара исымаиршхуеит, иааркьаҿны исҳәозар, ари, иҳәеит, ишҭыҵуа здыруеит, иҳәеит. Амала, иухҭаргогьы удыруаз, иаразнак ишуҭаху иузҭыжьӡом ҳәа сеиҳәеит. Иаразнак исеиҳәеит абри. Иара ус егьыҟалеит, 10 шықәса дуӡӡа маҷума? Шәнапы ианадыркы, ишԥажәбеи? Уи, ишԥасҳәара, убрысҟатәи скарахахьан, саргәырӷьеит сҳәар башоуп. Уажә иахьа Кьаразаа шәара иахьынӡашәҭахыз иҭҵааны иҭшәыжьит, усума? Ну, иара зҩит, нас инаганы ианрысҭа, Борис Ҭыжәба ирҭеит даԥхьара азыҳәан. Борис Ҭыжәба арецензиа убас ибзианы иҩит, исеиҳәаз убриоуп, абра Лакоба ихаҿсахьа бзианы иааурԥшит, аха ибзианы даарԥштәуп Ешба. Уи нас Ешба ианҵамҭақәа ҳәа хазы иагәылызгалеит убри. Наԥҳа Кьагәа изку зыниашьа зхаҵашьоу. И Аиԥшла ҳәа даҽакы ыҟоуп ара. Аиԥшла. Аиԥшла уи. Шәроманқәа рыхьӡқәа интересуп цқьала. Аиԥшла уи ақәԥара ицоз ауп изызку иара. Аха усҟан асовет мчы аныҟаз акәымзи ианызыҩуаз, ари ҭыжьуеит ҳәа сааӡамызт. Уи азыҳәаны ари фантастикатә романны изыҩит. Абрахь акосмос ашҟа дгьылк ыҟоуп, абри ҳа ҳадгьыл иеиԥшу, уи даҽа галактикоуп. Уахь ацара, ракетала ацара 10 шықәса уадхалоуп. 10 шықәса амҩа иануп, уа иахьнеиз аԥсҭазаара ирбаз, Аԥсны аԥсҭазаара иаҩызоуп. Зыниашьа зхаҵашьоу, уи Наԥҳа Кьагәа иакәын изызкыз. Ари данаԥхьа Алықьса Џьениа деиланагазаап. Иара арецензиа иҩыз санаԥхьа, сара хаҵа дуӡӡа аҵәуара салагеит. Иашан. Ааи. Шәгәы иахәеит. Сгәы иахәеит, амацара акәӡам. Сазԥшӡамызт. Избан акәзар, арахь исыхҭасқәаз зымдыруази? Ари ас аниҩы, уамашәа иӡбеит. Ҽнак ахьӡуп, ҽнак имҩаԥысуаз ахҭыс ауп ари, 1989 шықәса азын ақырҭқәа абираҟқәа Гагра иакнарҳаит. Ирацәаӡаны аобиектқәа рҿы икнарҳаит. Абра Бзыԥҭагьы ашкол аҿы икнаҳан. Авокзал Гагра икнаҳан. Алаҳаӡы ашкол аҿы, Пицунда администрациаҿы икнарҳаит. Ара цитрусовый совхоз ҳәа иҟоуп, акультуратә хан ҩнаҿы икнарҳаит. И Ԥсоу икнарҳаит. Аҳәааҿы жәдыруа? Аҷкәынцәа ааизаҳган, абарҭ рызегьы акакала икныххо ҳҿылаҳхит. Ну, ацәҭы халҵаз ыҟоуп, ихаламҵаз ыҟоуп, егьуп, ихьаҵшәаз ыҟоуп. Ақырҭуа флаг. Ақырҭуа флаг, еи. Лахьы Ԥсоу ҳанлеи, аҳәааҿы, уа уажә иҟаӡам, ашьаҟа гылан усҟан. Ашьаҟа орнамент, ақырҭуа орнаментқәа анҵаны егьины убас игылан. Убри ауха ҳа иҳазкнымхӡеит. Аха убас еиԥш ҳаилыҵит, ани иахькнаҳаз икнаҳамзар иаҳа еиӷьын дара рзыҳәан. Нас аибашьра аҿы избаз, исаҳаз иҭмыжькәан са исызныжьӡом. Ахьӡгьы бзиоуп иара, ҳақь шықәса. Ус рҳәоит, абри хҭыск аныҟалагьы, ҭоурых хҭыс, 25-ҟа шықәса ҵыроуп, асахьаркыратә анализ ҟауҵаразын аамҭа анааиуа ҳәа. Уи, ну, аԥышәа змоу роуп изҳәо азын иҵабыргуп, саргьы сақәшаҳаҭуп уи. Аха абри сара сычмазаҩуп, иахьа сызлагылоу иахьа ицәырызгароуп. Шәара ианышәыҩуаз, иаҳа иуадаҩхеи, нас, аибашьра ашьҭахь шәхылан шәмыҩуази, ишәцәыуадаҩхеи иаҳа? Ну, рызынтәыкгьы еиԥшны иуадаҩуп, еиԥшны имариоуп. Имариоуп, избан акәзар, ахҭысқәа са схаҭа срылагылан. Сара саԥхьон шәроман, астиль уамашәа исгәаԥхеит. Иара иахьатәи абызшәала иҩуп, иахьатәи имариоуп, насгьы иаԥсышәоуп. Абри угәы ԥнаҵәо акәымкәа, амҵәыжәҩақәа амоуп, даара сгәы иахәоит шәара шәыстиль. Иаша зхаҵашьоу, ажәытә бызшәала иҩуп акыр. Ажәытә бызшәа уи иахьа иҳамаз. Ну, иалаԥсақәоуп ирацәаны. Вот. Убри хәыҷык ара инаԥҳақәа иаԥхьақәаз ыҟоуп. Аха иаҳцәыцәгьоуп рҳәеит. Сара бзиа избоит. Сара сзы, Леонти Борис-иԥа, даара интересуп шәара шәыԥсҭазаара, шәышәҟәқәа нагӡаны сахьрымԥхьацгьы сгәы иалоуп, избан акәзар, шәара шәхатәы дунеи шәымоуп, убри адунеи аҿы шәагьынхоит, арҿиарагьы шәнапы алакуп, шәгәы иҭыхо азҵаарақәа зегьы убраҟа имҩаԥысуеит, абра Бзыԥҭа. Ус лҳәеит Анна Ахматова: «Для того и поэт, чтобы придумать достойный псевдоним» ҳәа. Шәара, ҳара Лев Гыцба ҳәа шәаҳдыруеит, шәҟәыла Леонти Борис-иԥа ҳҳәоит, аха абри шәара шәыпсевдоним Гыцаԥа уамашәа иԥшӡоуп, убри ишԥаҟалеи? Ари ақырҭқәа ара ианыҟаз ҳахьӡқәа аӡра иаҿын. Усоуми? Аиеи. Иаҳҳәап, Бзыԥҭа ажәытәан Асԥа ҳәа иашьҭан. Уи шыҟалаз усоуп. Бзыԥҭа ахаҭа. Уи шыҟалаз усоуп, абри иара зыхҟьаз ҳәа ирҳәо. Калдахәара аҳ сасык дизааит Гәдоуҭантә. Данизааи, ара уаалеи, акы усырбоит, иҳәан, даақәгылеит, убра унеир, дара аҭыԥқәа убарҭа, абри Бзыԥ зегьы ҟьаҟьаӡа абас иубарҭоуп. Уи иаскьацыԥхьаӡа аҩада асахьа аҽаԥсахуп. Аҳ данизааи ауаҩы, акы усырбоит ҳәа данааи, ани изааиз дҵаауеит, уара амнахьы лҩак ҩеиуеит иӡусыда ани ҳәа, уаҳа лҩа ыҟаӡам. Ани иҩеиуа закәи? Уи сԥа иоуп, иҳәеит. Уи иоуп изыхҟьаз ари ахьӡ, аха уи аныҟалаз иахьакәӡам аӡәы издырӡом. Сԥа, сԥа иоуп. Сԥа, ажәа сԥа аҟынтә иааит Асԥа. Ааи. Ушьҭа асовет мчы анааи, ари ахьӡ баша изгәалашәоз дыҟан акәымзар, ирхашҭхьан. Акы заҵәык абри Наԥҳа Кьагәа изку ашәақәа рҿы убра џьара иаҳәоит, ирахә рхы аӡыхьҿы ианыҟаз рҵыхәа Асԥа иҟан ҳәа. Убра заҵәык иҳәоит џьара. Аӡыхьҿа уи иабакәыз? Ӡыхьҿа уи абра уахьыҩаԥшуа ашьха абри игылоу, аҵаҟа, ну, абжьарак аҟара уласкьоит, убра ӡыхь ыҵҵоуп. Ӡыхьҿа ҳәа иашьҭоуп. Ажәакала, абри ахьӡ абас ишыҟаз асовет мчы анааиуаз, нас уажәшьҭа иҟаӡам. Иӡит уҳәаратәоуп ишыҟоу. Аӡәык-ҩыџьак изгәалашәақәо ыҟоуп. Абри сара схы иҭагьежьуан абас, абри ахьӡ мыӡра азыҳәаны псевдонимс ишьҭысхп ҳәа иақәскит. Ишьҭысхит, аха абри ахахь ипнари ҳазыхьӡартәыз ани ажәытәан Аџьшьа Ҳаиҭ ҳәа иашьҭан. Аџьшьа Ҳаиҭ? Аџьшьа Ҳаиҭ, уа аџь абас игылан, икаҳаит. Инкаҳа, инаахырҵәан, абас икәаҩӡа игылт дырҩегь. Избан акәзар, адацқәа иркын. Аҷкәынцәа иалаган, абра уахьыҩкыдло, аипнари ҳәа иахьашьҭаз уахьыҩкыдло, абна аихатәы анҵамҭа анҵаны аиха дыргылеит, Асԥа ҳәа ианҵаны. Ихаҵыноуп. Ари идыргылеит, аухаҵәҟьа иамхны икарыжьит. Ақырҭқәа роума инхо? Унан? Дырҩегь идыргылт. Нас ишнеиуаз ақыҭаҿы афутбол команда еиҿыркааит, ашьапылампыл асра азыҳәан. Иахьеиҿыркааз акоманда иахьӡыртәит Асԥа. Иашаны, абри зегь шәара ишәыԥсоуроуп. Аха рыцҳарас иаалаз ақалақь аиҳабыра ирҭахымхеит. Уи саргьы сахьахәаԥшуа сымшалоуп изырҭахым. Егьи ақырҭқәа аныҟаз абри ахьӡ еиқәҳархоит ҳәа абра аплатформа ахьӡ абас иашәҭароуп ҳәа ашәҟәы ҳаҩит. Ашәҟәы ԥсыуак ирҭеит, уажәы зегьы ижәдыруа уаҩы ирҭан, ихәыдаҵаны иҵәахит. Ихәыдаҵаны иҵәахит, уажәы шьҭа аԥсуаа аибашьраҿы ҳаниааигьы, абни иара ихәыҵигама, ҽаӡәы ихәыҵигама сыздыруам, ихәыҵыргеит. Ихәыҵырган, ара акассир дҩеит уа аусураҿы, уа Асԥантә иааз ара бааи ҳәа ҿырҭуеит. Иҟалаз лзеилымкааит. Абарҭ ирҳәақәо закәи, шәаны исаҳахьоу ахьӡ ауп ирҳәо, лҳәан днеизар, лара лзоуп изырҳәо. платформа сфоуп иахьӡу ҳаларҳә, шәаауа. Ус ишнеиуаз, убригьы ԥсуак икыдихит. Даҽа хьӡык аиҭара азыҳәан. Абас ауп ҳшыҟоу. Уажәы аплатформа ус ауӡом, ҳҭынчуп ҳазынтәык. Аха нас макьана хахь иаанханы иҟоуп ари ахьӡ. Иаанханы иҟоуп. Издыруада ирзынагӡар? Абас ауп абри еиқәсырхоит ҳәа ауп изыҟасҵа. Ишәнаалоит даара иара. Даҽакы сазҵаар сҭахуп, иара убри алагьы салагеит, аха ари Барцыцԥҳа Инги шәареи шәыхшара рыхьӡқәа даара интересуп, иҳашәҳәар ҟалома ахәыҷқәа рыхьӡқәа? Ну, аӡӷаб аиҳабы Радеда лыхьӡуп, аиҵбы Раида лыхьӡуп, аҷкәын Асԥар ихьӡуп. Асԥар. Асԥар. Уи нас ари иахырҟьаны ауп изыҟасҵаз. Шәара иҵегьы аӡӷаб дшәымоуп. Аӡӷаб дыҟоуп, Нарҭа. Бзыԥҭа, ҳәарада, шәара шәадҳәалоуп гәыла-ԥсыла, абри ашәҟәыҩҩра азыҳәан агәаҳәарагьы шәнаҭоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ус? Акәхап. Избан акәзар, ара сиит, ара сааӡеит, ара сынхоит. Жәымбои, аинститут саналга, Аҟәа саангыларатәы аҭагылазаашьақәа ахьсымаз ыҟан. Санаагьы исыԥхьон уахь, аха уахь сасым дсызит. Ну, акы сгәабзиара, ҩба, абри иахьӡузеи, уахь сцар, абри иҟасҵақәо зегь сзыҟаҵаӡомызт.